byrja. Kæru íbúar, í kosningabaráttu ekki bara spurningum að koma stefnum sínum á framfæri, heldur verðum við líka að hafa gaman, af því það gaman að búa í Fjarðabyggð. Og þess vegna ætlum við, frambjóðendur Sjálfstæðisflokksins, við ætlum að skora á hinn framboðin að það fari fjórir fulltrúar af þeirra lista, komi og taki áskorun okkar og stökkvi í sjóinn og seti það á fjesbókarsíðu sínar þegar því til sönnunar. Og nú ætlum við að stökkva og sína það að við göngum alla leið fyrir íbúa Fjarðabyggðar. Áfram! Ok, einn, tveir og... Áfram! Eins og við sjáum, þá var þetta ekki mál, bara gaman, hressandi og ég ger ráð fyrir því að sjá Jónbjörn og Elvar með sitt fólk núna næstu dögum stökkvaði sjóinn.